Yang mulia Abu geutanyoe bersama, yang terhormat para pembantu Abu, baik wadir satu, dua, tiga, ataupun yang merangkap dengan kepala bahagian, istilahnya pupu mantong, yang terutama sekali kepada para pembantu guru yang pembantu Abu dari para guru-guru di dayah yang mulia nyoe. Kemudian, penghormatan lôn tuan kepada seluruh ureuëng meudagang, baik nyang agam ataupun ureuëng meudagang inong. Kamoe kheun jameun ureuëng meudagang. Dagang arti jih ranto. Man lantaran lé ureuëng beuet nyoe geujak meuranto kheun teuk ureuëng meudagang. Nyang ka ibalek istilah lé ureuëng blah deh laôt lagée nyoe ka ikheun santri ngon santriwati. Memang na dayah-dayah, termasuk dayah lôn ideh, hai panggilan santri ngon santriwati cit. Tapi meunyoe abu-abu tanyoe nyang tuha, barosa na lôn langkah bak pelantikan pimpinan dayah Paloh Gadeng, Abu Tumin wasiet, bék pakai atra gob nyan santri-santriwati. Talabah jeuet, tawalib jeuet. Nyan paih ureuëng meudagang jih basa Aceh. Maka malam nyoe keuhormatan lôn tuan kepada ureuëng meudagang, hana lôn kheun santri ngon santriwati lé. Ya, tu manah gurée. Dengan mengucapkan syukur kepada Allah Subhanahu wa Taala, dengan izin Allah Subhanahu wa Taala, ulôn tuan bak malam nyoe ka sehat, ka troh keunoe. Dan droe-droe mandum pun sehat, ka beuseudia neumeusapat bak dalam masjid dan di luar masjid untuk tameuduek-duek ureuëng tuha ngon ureuëng muda. Lôn ureuëng tuha, sabab ureuëng lôn uroe jih tinoe cit. Ha, cuma beda watée lôn uroe jih ngon droeneuh sinoe. Watée trok lôn uroe jih keunoe, nyoe hana. Nyan bola-bola kat nyoe hana. Kamoe panyöt pakai kawöh. Ideh bilék uroe jih. Sinan pusat puwoe keunoe panyöt. Mandum droe minyeuk saboh, kawöh inan ka lam kotak. Droe hana tu'oh mungken kawöh. Bak panyöt iduek kawöh bak kamoe, memang ka ureuëng na peungeuh laén. Peungeuh meusaboh balée sabab hana peungeuh nyang laén, nyan nyang peungeuh. Nyan meunyoe sikeulileng lam gampông nyoe itam mandum. Itam. Hana, i dalam sabai lampu di ureuëng rumoh, hana geutot lampu nyan, nyan. Lampu culot geutot. Nyan plôk cét, boh bak teungoh, boh beuneung, boh minyeuk ateueh, teuk ateueh, nyan lampu dalam rumoh. Lampu lam rumoh. Nyan daerah thon 73, 71, 72, akhé 72, awai 73 lôn jak keunoe. Gohlom na listrik, dapat gohlom na listrik. Nyoe jinoe ka teunang that. Meujan-jan meu'ét bacut mantong bubé puréh nyang boco kawöh panyöt teubiet apui, siap teubiet apui. Teupeu apui keudeh kaca meukrek-krek. Meukrek-krek buet kaca, isok meukrek-krek. Thap lé patah kaca sikrek kamoe buet. Nyan ban kamoe tinggai sinoe raja. Meunyoe ié, ié jieb lam gula. Hana model na plôk aqua-aqua. Nyoe teubiet beungoh, ha? Nyang ureuëng tueng seumayang malam dum nyan, ék mata sare ka watèe. Kuwa ék mata, culok babah. Nyang keu nyan pihak kamoe. Nyan ban minuman kamoe jameun. Óh lheueh nyan, peujuangan beuet pih hana saban lagèe jinoe. Meunyoe glah lôn, teuingat lôn, seumeubeuet watèe tajeuzi rajih, lôn tamong bak lheueh-lheueh Muharram. Troh lôn memang sebelum haji troh lôn, tapi beuet kitab leungkap, lheueh Muharram lagèe nyoe, lheueh haji. Óh lheueh nyan, habéh ujian, sampai ujian terakhir, nyoe matan Takrib tamat malam ngon uroe lapan goe atau tujoh goe. Matan Takrib, hana beuet Safinatun Najah kamoe masa nyan. Gohlom pakai nyang dudoe tamah Safinatun Najah. Bèk beu ka lheueh-lheueh that goe tamat. Nyang meunan cit Jarumiyah hana teudum lé kadang, sabab phon teuk baca. Nyang keudua, hafai surah, nyang keulhèe hafai bareh-bareh mandum. Hai nyang hafai, hafai cit, nyang hana hafai, hana hafai cit. Nyang glah payah peuék cit. Jareueng tinggai glah keucuali ka dungoe that. Nyang glah peuék cit bèk habéh umu bak dayah tu. Nah. Nyang mulang lam masjid. Sabab inoe lagèe haba nyan na teuk panyöt padum boh lam masjid, tamong ju keunan masjid na guru. Nyang mulang lom watèe magun. Nyan watèe magun, abu-abu, teungku-teungku, gurèe-gurèe, kan watèe masak meunan troh. Sebelum masak abu, kadang-kadang ka awai troh duek inan. Ban geuduek teungku, pat nyang na duek teungku, kamoe ba kitab. Ba matan Takrib, nyang beuet Bajuri, ba Bajuri, nyang beuet Ianah, ba Ianah. Teungku kadang limong ureueng sampéng, tapi sidroe-droe teungku limong ureueng. Kalau geutupak pajoh bu, kadang preh masak bu, ka peurunoe kitab. Nyan cara mulang. Jadi, hana sang watèe, hana ba kitab. Hai nyang peureukheun nyan secara umum, ma nyang na cit kon hana. Nyang atra nyan hana, mungkin hana kan, masa Nabi mantong ka na. Pulang saja. Hana tapeugah mandum hana, kulon hana, tapi kebanyakan lagèe nyan. Maka nyoe keu jinoe ka mangat di droeneuh, peue ka mangat, lampu ka na, bu ka na soe tagun, ié ka beureuséh, ha, ka beureuséh, ka na saringan, sibeuet gai saréng-saréng kadang. Ha. Nyoe ka keuh bèk lalo ngon atra nyan. Jadi bèk lalo ngon hi kheun. Nyan keuh mandum hi, dilalo ngon hi. Jadi ka luwah keuseumpatan untuk neubeuet inoe. Óh lheueh nyan teumeurah lom. Rhah ija, rhah bajèe, nyoe bukon saboh hal nyang brat bagi ureueng beuet. Sabab nyan buet sira-sira, buet sambilan. Sira jak manoe beungoh, ba bajèe nyang kuto seupôt. Mane luweue cut nyang kuto seupôt, luweue thong-thong, luweue cut-cut. Nyan tarhah beungoh. Bajèe nyang kuto uroe tarhah watèe manoe seupôt. Jadi hana le sikrek ija saboh bajèe, ataupun meunyoe bajèe tarhah watèe tamanoe beungoh, ija tarhah watèe tamanoe seupôt. Ni hana peuleuem. Teumpat madé pih hana peureulèe le-le that. Jeuet tateupeububong ju, bubong miyueb nyoe. Nyoe jinoe ka catering lom kan? Dumpeue catering lom jih. Jadi magun hana lé, teut panyöt hana lé, ureueng beuet inoe, rhah ija hana lé, ék payah geutoh keudroe. Ya, ina payah baju. Nyang kira na soe tuh ék, ék payah geutoh. Memang nyoe geupeugah. Hah? Peue nyoe? Ureueng nyoe geujak keudeh, geujak lôn, geujak peugah. Geujak peugah-peugah khe mata jameun bah mantong. Geupeugah, ya. 15 minét dah peuteungoh jeuem nyoe kalau kira-kira nyan. Jadi nyan Abiya nyang meunan kamoe dalam segala perjuangan, tetapi beuet meuulang hana tinggai. Sabab barokon hana TV, hana hom jak TV. Kheun TV keudè, hana pat, hana teupeu pi keudè. Keudè ta-eu ureueng kat kan. Hana mata nyan. Na itamong TV dudoe watèe ka troh lôn glah 7 nyan kana nyan TV empat bak keudè nyan kana sidroe-droe ureueng nyang bagi jak iban. Nyan hana TV pih hana. Na hana radio, radio kan lagèe geutanyoe deungoe peue, umpung hueng nyan kan. Tadeungoe su umpung hueng lah hueng, hueng su dalam. Bah dah tidak itu peue. Jadi nyang keuban, nyan jinoe kana teupeu, TV kana, HP kana, ka gadoh ngon HP. Jadi laloe ka abéh icok lé watèe ka gadoh ngon HP. Meunyoe rajih hana sapeue na. Tapi walau-walau hana malém ureueng beuet jameun, insya Allah watèe woe gampông kayém beureukat. Teuma ureueng beuet jinoe haba nisit. Teuma na sidroe-droe, adak jameun pih na silagèe nyan. Jadi bèk sampai sang-sang jinoe hana lé, kan? Jinoe hana lé. Cuma sistem beuet jameun, nyan sistem beuet jameun, hai ladôm-ladôm ka mandum cit. Sistem beuet jameun meupaké meunyan jai balèe. Nyang ladôm guru ngon murid, meunyoe ka abéh hana surah guru hana deungoe lé murid, surah murid hana deungoe lé guru. Geukheun laju lé guru, "Lana amaluna wa lakum amalukum." Idroe lagèe droe, ikah lagèe droe, keu ju keu. Nah, nyang guru keu nyan ju. Jadi meunyoe meudebat jameun bèk tanyong. Patah-patah balèe. Dawa guru. Cuma nyang gura, dia guru leumoh-leumoh na ipeutreun ngon murid carong-carong. Cara peutreun kon bèk neutreun droe, bèk neuseubuet droe kon. Itanyong sabe-sabe. Meugolong geupeue jaweueb itanyong lhèe uroe lagèe nyan ka geutreun keudroe meugantoe. Bèk nyan lé. Nah, tapi glah kamoe mudah-mudahan hana beutôi guru. Cuma ka glah laén na cit kan. Ha, sabab memang beuet limong boh watèe cit, peuet boh watèe cit, lheueh suboh, poh 9, lheueh asa, lheueh leuhô, malam. Sama isya tadi kan. Cuman dudoe watèe mulai beuet poh 8, watèe poh 8 beuet kan, kan tuboh that. Poh 8 beuet. Hana nyang suboh, hana nyang suboh sabab hana u lampu. Suboh nyan beuet dudoe, beuet mupakat-pakat. Nyan lôn tuan glah lôn uroe nyan teutrok glah 3, lhèe glah 4, nyan sinan balèe, pakat beuet bak almarhum Abu Jamal, lôn tukang teuk panyöt. Jih meunyoe ka pakat-pakat ureueng beuet, payah tapeubuet keudroe teuh Teungku. Pat tateuk panyöt na. Item teuk laén. Ilôn teuk panyöt, teubeuet Abu Ilan. Ha, nyan beuet saboh, beuet, peue kheun, Idahul Mubham. Ha, nyan beuet saboh, beuet soe-soe nyang tem, hana watèe-watèe. Jadi panyöt saboh, ka bak keudroe kamoe, lheueh beuet malam mandum tôb, cok panyöt nyan, ubah bak kamoe. Jadi panyöt nyan kamoe pih manfaat meujan-jan. Meuba keudeh lam blang. Jak drop ticém. Ya, ba panyöt keudeh lam blang, jak drop ticém. Nyan ticém lam blang di antara Kuta Krueng ngon nyoe, nyan ngom mandum-mandum, hana padé, ngom mandum-mandum, santeut dong teungom. Tajak taluep, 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 ticém, jan-jan ka uleue meunoe dong. Saboh keunoe keue, saboh keunoe keue, ha? Ya, na teupeu kamoe teunang mantong, pinah haji keudeh, ticém peureulèe. Ha. Ha, puwoe-puwoe peugöt ticém, peugöt mi. Ha. Jadi beungoh jak sanggup. Jadi nyang lôn peugah, nyang peureulèe lôn peugah. U luwa na teubiet, cuma mita raseuki cit. Hai cara raseuki nyang keu ticém, dan nyang teubiet u krueng jak lheueh ilèe, ha, jak drop udeueng. Ha, nyan na teubiet, na, u luwa kon hana, tapi watèe ka lheueh beuet. Watèe ka lheueh beuet malam. Alhamdulillah, sehat mandum. Sehat mandum kalon, dak ngon geutanyoe, mandum mantong sehat cit, na bahkan gurée-gurée geutanyoe. Ya, le nyang mantong sehat-sehat inoe, beuthat geujieb ié kulah jameun. Ha, hana geujieb. Ié ék mata istilah jih. Ié ék mata. Nyang lam glang meunan cit, lam glang nyang ladôm bak ié. Ha, ié ladôm hana. Ié lam di antara cak-cak nyan ka na. Ka cukôp jeureunéh tu. Nyang lheueh taceumangkui, bèk lé ka lheueh taceumangkui nyang gohlom. Ha, nyan pih sampoh nyan, sampoh ateueh jieb ju. Asai ka hana ék leumo inan itoh, nyan ka sah. Asai nyang bèk taeu sagai kon. Nyoe ié sah-sah hukôm jih kon suci. Nyang keunan meubeuet sabai kamoe. Hukôm asal, istishab asal, ya. Istishab asal. Barang nyang suci, barang nyang suci. Bila troh zan teunajih, nyoe han gadôh, han gadôh hukôm najih. Nyoe ka hék meubeuet kamoe baroe nyan. Jadi, peue atra miseue jih nyang kira-kira suci beuthat ié glang keudeh, nah, kira-kira gohlom deuh ék leumo sinan lam kawasan nyan, na peue jieb ju. Sabab treuk ié nyan ié lam lueng jipeuék. Treuk ka ibrah keudeh, ka iminah. Lakon ék leumo lheueh troh ka iminah keudeh, ka trok ié laén kan. Ka suci. Maka dalam hal nyan hana that jeuet keu brat. Tajak u blang hana that jeuet keu brat keudeh. Ureueng program pih han tajak u blang pih geuteujik droe meugeubak jak jeuet ié hana peue-peue. Hana payah seb na ié lam blang. Meunyoe jinoe sang hai ilée ya. Hai ilée. Nyoe ilôn hana lôn hai ék, hana lôn jak, kadang ék lôn jilom. Gata beutôi tabaroe jih ék lôn. Kulah pih hana lé nyang kulah nyan. Kulah sinoe, sinoe kulah nyan. Nyang kulah nyan ié lam mon pasoe lam kulah. Na WC, barokon na WC nyang saboh-saboh tu, inoe ka geuh sibeudôh. Ha, nyan trok ié lam WC nyan, di likot WC nyan hana piléh keudeh lé. Buet keunoe di binéh kulah na meukueh kulam lom. Jadi, ié itu seumayang rhot lam kulam nyan. Kemudian di ié lam kulam nyan, rhot yub jisab lé mon, cok lom lam mon. Jadi hana bèk-bèk ié mon. Nyan watèe-watèe kado kulam, kon kanit ié lam mon. Abon peurintah, kueh kulam nyan, kueh kulam nyan, kueh kulam, bateue batèe lom beugöt, supaya, nyan, peutheun ié kulam nyan, supaya trok lam mon keunoe, han seb ié mon. Ingat, ié that-that jih kan, teuma ka suci ka sareng lé tanoh. Hai ka leubeh. Ka lheueh tapasoe lam kulah, ka leubeh na 70 kulah lom ka suci. Ha, jieb lom. Ha. Nyan toh lom ideh, tamong lom yub, trek keudeh, jieb lom. Jadi, hana jeuet keu brat. Nyan padahai neutanyong, Abu jih neutanyong, na buka kulam, na saboh keutheun ié. Jadi, han jeuet lewat keudeh. Nyan meunyoe ka musém ujeuen baru peulewat. Meunyoe musém ujeuen lam kulam nyan ka peunoh ié, nyan baru peulewat keudeh. Ié, watèe seumayang baru peulewat keudeh. Nyan. Ya, alhamdulillah, sehat, alhamdulillah. Sehat, belum sakit, ha? Hana peue-peue. Nyang keujeuet keuh, geutanyoe jinoe beuleu tamai surah-surah watèe ka tarumpok lagèe nyan. Bèk hana amai. Lagèe surah lôn peugah bunoe. Barang nyang asai-asai suci, jadi bèk tahuköm najih laju tanyoe. Tapi barang nyang najih han jeuet cit. Bèk tahuköm suci. Jinoe teuingat lôn, masalah nyoe nyang lôn peugah ilôn, nyang salah amai surah kitab. Lôn peugah saboh, salah amai surah kitab bak ureueng jinoe. Na geupeugah lam kitab lagèe bunoe, barang nyang ka benda nyang suci bila na masyhur ataupun dan sehingga najih, nyoe huköm suci. Contoh lagèe ija ipakèk lé aneuk miet, ija ipakèk lé ureueng prah arak. Ka meunan geupeugah lam kitab. Ija ipakèk lé ureueng prah arak. Óh lheueh nyan lé ureueng nyang haleue iék, nyang peue? Nyang haleue iék, ya, awak lé ureueng nyang pakèk haleue iék. Nyan meunyoe hana bèe iék, Hana bai arak, bai ija nyan, hana warna iek, hana warna arak. Atra nyan mantong tahuköm tu, huköm suci. Hana peugah keu nyan. Sehingga geukheun lagée ruti nanggroe Syam nyang meusyeuhu iboh amfiha, nyan pun namanya. Amfaha, amfaha. Lagée ruti nanggroe Syam nyang meusyeuhu jiboh amfaha. Amfaha na teupeue arti nyan? Gapah bui, ya. Lemak babi. Gapah bui. Keupeue iboh? Untuk pengawet. Nah, beda, ya. Awak nanggroe Syam, Syria jinoe, ya. Ipeugét ruti, iboh gapah bui untuk pengawet. Ikirém treuk masa boh nyan. Nyan masa nyan Saidina Ali neupajoh. Ha? Ha, watée kheun lé sahabat laén, keupeue neupajoh nyan ruti nanggroe Syam? Pakon? Hai nyoe kan ka meusyeuhu iboh gapah bui keunan untuk pengawet kheun. Lam ruti nyoe na iboh. Nyan na teupeue, wallahu alam. Bismillahirrahmanirrahim. Beutôi ju. Tanda jih hana tayakin lam ruti nyan na iboh. Sehingga peue salah. Nyang keujeuet neukalon jinoe droe-droe nyang beuet kitab nyang ka neubeuet nyan, neubeuet nyan neupuliek, nyan neukalon, nyang lam ka neubeuet nyan neukalon. Jinoe na kitab ikarang lé ureuëng dudoe, lé ureuëng awai, nyang iboh nan Mazahibul Arba'ah. Mazahibul Arba'ah peuet boh mazhab na huköm, seunang geupeugah. Peuet boh mazhab na huköm. Dudoe geupeugah treuk bak masalah ubat taboh najih bacut untuk pengawet lagée alkohol nyang najih. Alkohol nyang najih, tentu alkohol kan masalah lom, na etanol, etanol nyoe kan na nyang hana najih, na najih, tapi ka pasti iboh na nyang najih. Iboh najih bak ubat, meunyoe untuk pengawet jeuet peugah. Lam Mazahibul Arba'ah, lam Mazahibul Arba'ah. Keu dali jih nyang keuh ruti nanggroe Syam. Ruti nanggroe Syam. Sehingga timohlah fatwa-fatwa ulama geutanyoe nyang kitab Mazahibul Arba'ah hana lé geukalon keupada kitab dasar, geufatwa treuk lagée nyan. Geufatwa lagée nyan. Maka inoe keuh nyang bahaya. Jadi, Mazahibul Arba'ah nyan watée geupeugah dalam mazhab Syafi'i jeuet boh najih untuk pengawet bak ubat ataupun seumpama ubat, nyoe adalah kon mazhab Syafi'i. Atra nyang geupham lé gobnyan daripada ibarat Syafi'i, daripada mazhab Syafi'i. Nyang mazhab Syafi'i hana, lhok hana nyang jeuet buat untuk pengawet. Cuma iboh gapah bui nyan untuk pengawet. Hana najih lantaran hana tayakin na najih bak atra nyang geutanyong mak nyan. Hana tanda nyan na najih. Ma meunyoe ubat ka ituléh 5 persen alkohol. Alkohol nyang minuman, nyang iboh bak minuman, alkohol najih. Ho meutreuk nyang iboh bak minyak ata kadang kon alkohol nyan. Nyan treuk laén perincian-perincian jih laén. Nyang peureulée lôn peugah, geutanyoe hana jeuet geugabah untuk pakai ibarat kitab nyang dudoe. Sabab ibarat kitab dudoe nyan kon murni ka geujampu ngon peumahaman gobnyan. Bak geupeugah iboh gapah bui untuk pengawet, geupham lé gobnyan sang-sang jeuet nyoe iboh untuk pengawet. Padahai jeuet jih kon karena iboh untuk pengawet, jeuet jih karena hana tayakin na barang nyan. Nah. Keumpat, nah. Nyang keuban-ban nyang peureulée lôn peugah, beumeupeurhati kitab watée neubeuet, beuneupeurhati. Dan bék neulhok ubena kitab peue-peue nyang na meutuléh. Sabab Ibnu Hajar dalam Tuhfah si ka geupeugah kan, kitab sebelum Nawawi keudeh, peue nyang meutuléh, meutuléh, hanjeuet mumat, hanjeuet berpegang. Lantaran geunakal deungon tanpa tarjih. Maka di sinoe keuh, bék treuk watée ka malém ka lheueh pulok kitab, lok treuk Lahawi na geupeugah. Lam nyoe na geupeugah meunoe, nyoe na geupeugah meudeh, cok ju huköm, buliet laju peugah ju keu ureuëng. Uman teukalon bak kitab ureuëng dudoe, peundapat nyan kadang-kadang ka marja'. Peundapat nyan kadang-kadang dhaif jiddan. Jadi, payah seutôt lom dudoe. Meunyoe hana, nyan meubarô tamita Fatwa-fatwa, oh, na ka fatwa lé ulama laén, baru tafatwa. Nyang hana tafatwa, bék tafatwa. Ha, nyoe kheueh cara-cara mengamal kitab, cara-cara beuet nyang ka beurlaku uroe jih, supaya droe-droeneuh jinoe, ha, bék teupeungaroh deungon keuadaan lingkungan. Peue keuadaan lingkungan? Hai kana HP, ka gadoh ngon HP. Kana Honda, ka gadoh, Honda tujoh ka jeuet Honda. Leupah duek. Ha, kana Honda, ka gadoh ngon Honda. Ha. Nyoe nyang bék teupeungaroh. Kamoe uroe jih sapeue hana, hana meugadoh sapeue. Gadoh laloe teuk keubeuet. Nyoe di antara laén nyang ka lôn peugah peungalaman beuet jameun. Jadi, meunyoe keu peuraturan, watée kamoe beuet jameun brat peuraturan. Nyan bilék nyang lheueh tingkat di Sarawak nyan ngon peuraturan. Hai, bu ngon peuraturan, denda ureuëng tu mah. Nyang angkot, nyang angkot, nyang angkot anoe, nyang angkot batée, bak meuneh krueng. Nyan keunoe. Teudong bilék ngon peuraturan. Jadi peuraturan teudong bilék ngon peuraturan. Maka di ureuëng pih geuajok aneuëk geutanyoe lantaran peuraturan. Pakon le geuajok aneuëk di dayah lantaran peuraturan kuat di Samalanga. Hôi geudeungoe peuraturan kuat Samalanga. Peue? Sabab Samalanga geubeuet. Meunyoe hana beuet ka keunong keu anoe. Hana seumayang jamaah ka keunong keu anoe. Nyan rheh kiban droeneuh ideh iduek. Nyan. Soe nyang ka geubeudôh keu imum mantong, ituléh laju. Cuma masa nyan kon taturi, ha, na that ramé ureuëng daerah 500 na, na that ramé. Ha. Lé ureuëng turi, ka hana turi, ya mita. Ya mita pokok jih tuléh laju, hari tuléh laju. Nyang mat peuraturan beuet, nyan geukhok linceng nyan, meunyoe kaki mantong siblah treuk cong balée tuléh laju. Kaki mantong yue balée siblah treuk tu, tuléh laju. Kok gli tu raje. Watée lôn jak keunoe thon akhé 72, mari belée ureuëng ramé, meunyoe meutamah ramé-ramé laju-laju, hana treb lôn sagai sinoe, kira-kira paih puasa dari haji keu puasa kan. Nyan sang ka troh 500 ureuëng. 500 ka ramé uroe nyan, sabab meuseujid, kadang kalon meuseujid baroesa ubeuet lom na meuseujid. Nyan meuseujid peunoh. Balée Giri peunoh, balée sideh Lungkek jih peunoh, rata balée na imum, na imum seumayang mandum. Nyang mantong ka peunoh that ureuëng. Bahasa nyan buet mantong mat peraturan. Kemudian, dengan dikeudi Allah, diundang ulama lé Soeharto keudeh u Jakarta, di antara laén roh gurée geutanyoe almarhum Abon. Ya, masa nyan keuh Abon teumasok salah sidroe daripada penumpang pesawat ngon jakrong masa nyan untuk jak Jakarta. Hana pakai lu. Nyang jidin sabab dengan presiden. Apa? Ma, jidin pakai jakrong, pakai pesawat masa nyan. Rupanya watée troh keudeh u Jakarta, hai peungeut cit. Nyang keujih keuh meunyoe deungoe na droeneuh tamong bak dinas pu syariah, dinas syariah, mahkamah syariah kan dinas. Nyang mungkin bak buku kompilasi hukum Islam, na kadang teken almarhum Abu inan. Nyan beuneuteupeu teken hadir, teken daftar hadir. Jadi watée troh keudeh, peugah ulama daftar hadir dituléh, teken daftar hadir, dicok teken nyan ipeuduek u likot buku kompilasi hukum Islam. Peugah teuh taleuek 300 sa ka geuakui lé ulama Aceh. Nyang peuraturan nyan, atra nyan nyang meungkang kana jinoe, kalau kan mungkin leubeh lom. Na tutoe huköm ka? Nyan peureulée peugah, nyan peureulée peugah, mang karu peugah beu. Kon nyan nyang peureulée tapeugah. Peue nyang peureulée peugah tu keudeh ya pun iba ba bak dayah tu. Iba bak dayah nyoe, iba bak dayah jih. Kalon tu perkembangan dayah ya pun. Dayah, sideh kon dayah terpadu. Hi dayah terpadu, ureuëng hana magun. Nah, lagée peugah istilah jih dapur umum. Ha, ha. Pokoknya tertarik Abon. Tertarik Abon, woe keunoe, mupakat laju ngon Gus Syawab. Dan bak droe geutham, "Bèk, bèk, bèk bak geutanyoe." Mandum deungoe, lôn teupeue, lôn teupeue beudeh lôn deungoe-deungoe meunan mantong. Tapi han lheueh, Abon prinsip ureueng. 3 thon ngon meunanggoh Abon, 3 thon. Hana berhasil 3 thon, nyan jeuet pulang keudroe. Aku peugah pengumuman lheueh haji, lheueh puasa tanyoe dapur umum. Jadi han jeuet magun keudroe. Meunyoe magun keudroe, cukôp carông-carông ureueng magun. Kiban ureueng magun carông peugah. Meunyoe hana breueh, meunyoe hana eungkôt, nyan breueh nyan jeuet keu eungkôt, jeuet keu kuah. Meunyoe hana bu pih meunan cit, meunyoe hana u, nyan dumpeue jeuet. Keu kuah jeuet, keu eungkôt jeuet. Iculek siblah, iboh keu eungkôt. Siblah rama, ipeulemak u. Kiban droeneuh? Kok carông-carông magun. Nyang pokok jih badan. Watèe lheueh pajoh bu, meukilat-kilat lheueh badan. Hana eungkôt masen. Kadang hana magun nyan. Nyang peugah nyang na barang, hana sapeue peugah nyan, nyang hana barang dah peugah. Nyang hana barang, kadang barang. Meunyoe bu lheueh tagun bu, cok ramah-ramah. Ramah-ramah, boh sira, boh asam, cok keu eungkôt. Bu cok keu eungkôt. Ngena kan? Nyan ié bu hana boh. Ié bu, ha? Péh alat, lawok ngon ié bu, tagun, ka jeuet keu kuah leumak ié bu. Jadi, mai deungoe dapur umum ka cukôp ya, cukôp ya. Tapi riwang mandum, lheueh puasa riwang mandum. Riwang mandum lom, insya Allah, mulai dapur umum, Abu cukôp brat hék ngon ayah caleue, ayah caleue rab putôh. Putôh ka rab putôh, putôh nyoe tuleueng likot aki nyoe. Peue kheun, tuleueng likot gatok. Neupeuduek parang meunoe, ateueh keunaleueng bak beusingkot, rong beusipak ngon aki jih, puta parang, thap keunan aki nyoe. Bacut teuk ka rab putôh. Putôh tuleueng nyan sang capi aneuk Tuhan, Tuhan bri, mungkin dicop ka göt, nah. Nyang keu beureukat, beureukat doa pun, mungkin beureukat doa-doa keunan mandum. Hék that Abu ngon ayah caleue nyang hék that-that nyang ikeue. Dan geupeuduek dapur umum. Pane na teuma? Aku nyang hana sesuai piring terbang. Lé pajoh bu kan, ci, beupa piring kau cubong je. Piring, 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 ke piring konso. Ha? Ci, ni beupa piring. Jadi, piring terbang, rata sagoe piring terbang, sabab lé cok bu, ya, pajoh bu keudéh bilék dum, bak pelempel-pelempel bilék. Lé pajoh bu, beupa pajoh. Hai, piléh ka na reh tu. Singoh jih beupa, piléh sagoe. Lagi. Na ureueng saleh, ya, kalon lé, sabab pakon. Sabab kai kalon na sai sinan. Nyang reh piléh culok je raga. Hana ilie keu leupeugah hana ramai surah bunoe. Bah hana takalon jiculok lidah keunan, hana peue-peue. Mai éh keudroe sinan. Dak piring ka glé. Na nyang piring meugom, mata buka ka ék li. Itu ék gom keu piring. Ah, lheueh nyan nyang batat lom nyang hana batat, mie pasoe langdang teungku. Mie pasoe langdang. Watèe kabeh ikut dang ulèe jih cok pasoe mie. Bai buka reh na ruah breueh singoh ka mie. Mie maté, hana teuroh beurah pih. Kiban? Nyang keujeuet ada ureueng jih na cit lagèe-lagèe jangka, ya. Mie pasoe langdang, ya. Hana peue pih, hana peue. Meunyoe cu eungkôt nyan, hana peugah. Ipasoe lam keulandet eungkôt, nyan hana peue peugah. Jadi, ka keuh sidroe-sidroe gadôh. Ilôn biasa, lam puasa hana lôn woe. Teungku Jabir, Ayah Caleue, Abu Mudi, Walid Muraban, lôn kayém meuninggai. Meunyoe na Teungku Pulo Kidon almarhum, Teungku Jon teuk, walaupun meuawai, na padi-padi droe teuk laén. Nyang ka biasa tinggai nyang keu nyan. Dapur umum cit kamoe. Limong dapur umum cit. Murah watèe puasa, ilôn Abu woe. Tinggai Walid Muraban ngon adék Teungku Jabir teuk. Dapur umum cit dua keu nyan. Ha, jadi sithon kureueng jaju ureueng, 2 thon kureueng jaju ureueng, thon nyang keulhèe tinggai 43 droe. Habéh ngon thon. 43 droe. Nyan gara-gara dapur umum. Gara-gara Babu Jakarta. Babu Jakarta. Soe ureuëng dayah? Dari 500 leubeh, tinggai 43 droe. Berarti hana troh 10 persen tinggai. Daerah nyan sang teuingat lôn. Abu nyang leubeh geuteupeue lom mungkin. Ka kheueh. Ka lheueh keu Teungku Syawal. Ka lheueh puasa singoh berarti puasa untuk puasa lhèe thon, lhèe thon. Ka meunyeurah abon. Ka jibuka. Nyang keuh troh phon lheueh puasa murid pertama lheueh dapur umum, bèk na salah lôn. Nyang mungkin dengan almarhum Abu Beudada. Nyang phon troh. Óh lheueh nyan, troh laju, troh laju. Sampai jinoe, ka tinoe kah? Nyan lheueh dong bak dapur umum nyoe ka tinoe ka ureuëng di Mudi Mesra. Ya. Jadi meunyoe dapur umum bunoe 73 phon, sekitar 77 habéh dapur umum nyan keuh. Ataupun 78, nah, ka 78 keunoe nyoe. Maka Tuhan bri, tameulakèe bèk lé gadoh-gadoh ureuëng lam dayah lagèe keujadian jameun nyoe bèk lé. Nyan, kemudian, Malam nyoe, meunurot troh ureuëng nyoe pihak BI keudeh bak lôn geupeugah meurupakan malam untuk Isra Mi'raj. Ha, untuk geupeugah masalah nyang seubeuna droe nyang geupeugah atra jih lé bunoe bak lôn. Janji-janji nyang peugah ngon lôn adalah atra, ya, atra jih. Atra bunoe kon. Atra peungamal lôn. Nyang keuh nyang teuingat, nyang keuh nyang geupeugah, nyang hana teuingat mungkin tapeugah. Secara taduek-duek mantong, ataupun bèk lé tapeugah aju. Paham hana teuingat, peue tapeugah depan. Meunyoe na teuingat lom-lom, tapeugah lom bak ureuëng nyoe, treuk lagi peugah keunoe baroe. Nyang le-le dan laén. Pokok jih peue nyang ka neucok keuputusan, nyang keusimpulan, kamoe nyang hana sapeue na uroe jih, hana laloe ngon atra hana sapeue na. Jadi, droeneuh nyang ka na jinoe, bèk laloe ngon atra nyang ka na. Óh lheueh nyan watèe neubeuet, beuna neukeubah watèe keu mulang, nyan. Dan watèe neubeuet beuna peurhatian sehingga neuamai lagèe nyang ka neuteupeue dan beubeutôi. Nyan keuputusan seulapeh. Cuman masalah Isra Mi'raj, nyoe lôn rasa untuk lôn peugah seujarah Isra Mi'raj, lôn kon peuceuramah. Ha? Nyan hana gèt muphom. Kon hana gèt muphom. Kira-kira hana gèt teuingat. Nyoe muphom, nyoe ka taeu muphom cit seujarah jih. Seujarah hana muphom. Watèe ka geudeungoe lé ureuëng peugah ka muphom. Man biasa seujarah nyang keuh watèe ka lheueh geudeungoe, watèe ka lheueh tadeungoe bak ureuëng peugah, tuwoe dan peugah. Jadi, dalam hal Isra Mi'raj nyoe watèe pih, nya, berarti karab troh watèe nyoe peugah ilôn, ilôn poh 8 keu poh 9. Paléng teulat teungoh 10. Ha, nyoe tameulayi bunoe peue? Ha? Ha, ka teulat meulayi, ya. Ha, jadi peue teungoh 10 ka jeuet tapiôh. Ka, beutôi hana peue disambung bak Abia, kalau peugah nyoe Abia beuna droe, di watèe hai lôn, jodoh nyoe. Jinoe masalah Isra Mi'raj. Teuma droe nyoe bak droeneuh ureuëng beuet hana payah tapeugah lé. Cuman peue cit lôn peugah nyoe supaya mangat neutupat kalon. Jadi lôn peugah mantong kitab-kitab teuntang masalah Isra Mi'raj supaya neutupat kalon, bèk hana neutupat kalon. Cok dah salah peugah. Hai trang hana kaca, hana kaca ka salah peugah. Dalam hal nyoe lôn keu masalah Isra Mi'raj bacut. Dalam hal Isra Mi'raj, meunyoe Isra nyoe adalah sebagaimana nyang ka diketahui, nyang bahwa perjalanan Nabi Muhammad bak watée malam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Nyoe nyang ngon burak. Kemudian dari Masjid Aqsa ke Sidratul Muntaha, nyoe adalah kheun Mi'raj. Sidratul Muntaha, pendapat nyang muktamad adalah sebagaimana itu bak langét nyang ketujoh, ataupun na cit nyang peugah langét nyang keenam. Nah, nyang lewat daripada langét ketujoh. Kemudian di sinan Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam meurumpok ngon Allah untuk geuterima perintah sembahyang. Ya. Nyoe adalah Isra Mi'raj. Nyan cerita Isra Mi'raj kabeh. Nyan kabeh cerita Isra Mi'raj. Cuman peue nyang peureulée lôn peugah. Ada sebahagian rakan-rakan geutanyoe, saudara-saudara geutanyoe nyang membaca daripada peue kheun sejarah Isra Mi'raj, nyang nama Mi'raj, Nabi naik ke langit yang ketujuh untuk mendapat perintah salat, geupeugah Tuhan na i langét. Geupaham lantaran Nabi geuék u langét, lantaran Tuhan na di langét. Nah. Nyoe nyang ka peugah. Keu dali jih dalam Al-Quran. Keu dali dalam Al-Quran. Dalil dalam Al-Quran, yang pertama pada surat Najmu, mulai dari ayat 7 sampai dengan ayat 10. Ayat 7, "Wa huwa bil ufqil a'la." Nyoe oleh pentafsir, geutafsir ufqil a'la nyang muktamad, meunurot geupeugah lé ulama tafsir, seubeuna droe. Ufqil a'la nyan adalah sebelah barat dari Gua Hira. Dan yang berada di ufqil a'la adalah Jibril. Yang berada di ufqil a'la adalah Jibril. Jibril watée neuba, watée troh neujak cok Muhammad dalam Gua Hira adalah neudong di ateueh bukét sebelah barat Bukét A'la. Jadi ufuk, ufuk yang tinggi di sebelah barat. Bak ufuk na dua, na ufuk timu, na ufuk barat. Nyan peutafsir. Kemudian dana fatadalla. Jadi geupeutoe Jibril dengan Nabi Muhammad. Jibril yang geupeutoe kepada Nabi Muhammad dan geumeutamah tolong sehingga geuuem Nabi Muhammad. Nyoe pentafsiran. Yang namun, na hadis yang mentafsirkan sebaliknya. Hadis nyoe adalah geuriwayat lé Syukir bin Abdullah. Syurik bin Abdullah. Dana inan Nabi Muhammad. Dana Nabi Muhammad Rabb, Jabbar, Rabbal Izzah. Geupeutoe droe Nabi Muhammad, nyoe nyang cok dalil awaknyan. Geupeutoe droe keu Nabi Muhammad kepada Jabbar. Jabbar nama Allah. Hah? Rabbal Izzah, yaitu yang mempunyai kemegahan. Na nyang baca lom, nyang parah lom. Dana Rabbul Izzah. Dana Jabbarur Rabbul Izzah. Nyang peutoe droe keu Nabi Muhammad. Tuhan nyang peutoe droe kepada Nabi Muhammad. Namun na riwayat untuk menguatkan nyang bahwa Jabbara nyan keu maf'ul, dana keu fa'il adalah li, na geuboh li. Dana lil Jabbaril Rabbil Izzah. Jadi boh dana Rabbul Izzah. Arti pendapat nyang masyhur lé kalau peugah nyan dana nyan Nabi Jibril, beutôi Muhammad, um Muhammad, kabeh urusan. Jadi hana meurumpok ngon Tuhan, hana meuwibawa Tuhan langét ngon Nabi Muhammad. Dia tabunoe. Maka isinan ureuëng geutanyoe geumumat. Teuma di ureuëng nyoe sinoe geumumat. Nyang paleng kuat geumumat nyang keuh bak dana Rabbu, Jabbaru, dana Jabbaru Rabbil Izzah. Namun, dalam hadis, sebuah hadis bunoe lôn peugah, Syurik bin Abdullah, nyang geriwayat lé Abdul Aziz, Abdul Aziz bin Abdullah, geucok daripada Sulaiman, Sulaiman daripada Syurik bin Abdullah. Nyang lafai hadis di sinoe, meunyoe dalam Sahih Bukhari adalah nyang bak nyang lôn cok nyoe, "Wa dana lil Jabbari Rabbil Izzah." Jadi bi ufqi bunoe, "Wa huwa bi ufqil a'la." Nah, di sinan adalah ala bihi fauqa dzalika. Geuék Nabi Muhammad beserta Jibril nyoe di ateueh demikian. Bak barang nyang hana soe teupeue keucuali Allah, sehingga troh bak Sidratul Muntaha. Dan watée ka trôh bak Sidratul Muntaha, meubarô geupeutoe droe keu mandua gobnyan Nabi. Trôh geupeutoe droe keu Nabi bagi Tuhan Rabbil Izzah. Maka lebih dekat. Hatta kana minhu qabu qausaini au adna. Sehingga nalah di antara keduanya sekira-kira tali busur dengan anak busur. Meunyoe tali busu ngon aneuk busu, kan ka meulengket. Ha. Ka. Au adna, bahkan lebih dekat. Óh lheueh nyan baru fa auhallahu fima auha ilaihi, maka geuwahyu teuk lé Allah kepada Muhammad peue nyang ka geuwahyu, yaitu 50 boh seumbahyang keu umat gata, hai Muhammad, bak tiep-tiep uroe dan satu malam. Nah, nyan hadis nyan nyang icok ka geumeuwawa Nabi Muhammad ngon Allah bukan. Jadi, berarti Nabi geuék u langét, Allah na di, nyang cok peue. Nabi neuék u langét, berarti Allah na di langét. Man bubu u langét. Meunyoe Allah idéh yue bumoe, bubu Nabi keudéh u langét. Ha. Ka saboh dalil hadis nyan. Padahai dalam syarah hadis nyan, Irsyadus Sari li Syarhi Sahihil Bukhari, muallif Ahmad bin Muhammad bin Abi Bakar bin Abdullah Qastalani, Qustalani. Nyan ala Jibril. Muhammad geuék beserta Jibril di ateueh demikian langét nyang ketujoh, ataupun nyang keenam, dengan barang nyang bak teumpat nyang hana soe teupeu keucuali Allah Azza wa Jalla, sehingga datanglah Nabi Muhammad ke Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha saboh teumpat nyang ka abéh bak teumpat nyan alam malaikat. Jadi malaikat hana u ateueh nyan lé. Hana soe lewat nyan keucuali Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan dana lil Jabbari ataupun dana Jabbara, nyoe dalam apa? Dalam syarah hadis nyoe geucok naskah nyang meutuléh Jabbar. Kon lil Jabari. Bunoe na dua boh naskah, na dua boh peurawi, na lil Jabari, na Jabbara. Ini siklek-klek mantong tapeuleueh ilée. Dan mendekat ianya Muhammad akan Allah yang Rabbul Izzah, danuwu qurbin wa makanatin. Nyoe nyang geupeuleueh lé ureuëng ulama awai. Dekat taqarrub até dan kedudukan. Kon dekat makan, kon dekat tempat. Dari Nabi watée trok nyoe, nyoe kedudukan ka mendekati Allah, kedudukan Nabi, lantaran tempat nyan hana soe lewat kecuali Nabi. Kedudukan jih ka mendekati Allah, kon tempat. Keunoe kedudukan ka mendekati. Brigadir Jenderal, ha? Letnan Jenderal, Brigjen, Letjen. Nyoe Letjen sudah mendekati jenderal. Letnan Jenderal sudah mendekati jenderal. Peue makna mendekati? Kedudukan jih karab troh bak jenderal. Sabab pakon? Sabab hana lé di antara jenderal ngon di antara jih. Meunyoe brigjen jiôh bacut ngon jenderal, sabab na jiseulangi lé letjen. Jadi brigjen, letjen, jeuet keu jen. Ha, jenderal. Brigjen, brigadir jenderal. Letjen, letnan jenderal. Jeuet keu jenderal juga. Ha. Nyoe Nabi Muhammad kon sampai jeuet keu Allah. Teuma dekat di gobnyan pakon? Nyan bék sampai jeuet Muhammad keu Allah jih, ka awak blah déh lom. Ata tanyoe kata tu. Blah déh keudéh ju, blah déh keudéh ju. Ha, kalau trok ka jeuet keu Allah Nabi Muhammad lom. Ka keumah tu lom. Ha, tu orang peugah tu. Ha? Hék tu. Sabab ya pit, ya pit lé dua. Ifrat wa tafrit. Geupat kitab nyoe, roh gada-gada. Kitab jameun. Ya. Ilop-lop jih, ya. Jadi, nyan ku makna dana geudekati, berarti ka geuék bak Sidratul Muntaha, nyang teumpat nyan hana malaikat dan hana makhluk laén nyang troh keu nyan keucuali Muhammad. Nyoe keududukan Nabi Muhammad ka mendekati Allah pakriban dengan nisbah dengan makhluk-makhluk nyang laén. Kon keuneuk jeuet keu Allah. Dan kon Allah inan i langét. Dari mandua pu. Kon Allah inan i langét, kon perbandingan jih neupeugah. Jadi jinoe ka jeulaih, meunyoe uroe jih meunurot hana that jeulaih lom. Nyoe lawét Covid nyoe ka jeulaih. Iundang lé gubernur seluruh bupati di Aceh harus datang ke pendopo gubernur untuk menerima arahan dari Bapak Presiden. Iundang. Nyan peue presiden ka teuntèe na i pendopo. Nyang ka teuntèe bupati pih jak keudéh u pendopo. Presiden hana pasti na di pendopo. Sabab jeuet Zoom. Ha, kan? Inoe ka jeuet Zoom kan? Ini terima perintah dengan, jadi hana lazem watèe tayue jak bupati keudéh u pendopo untuk terima arahan dari presiden, presiden harus na. Nyan sedangkan presiden itu orang yang mempunyai makhluk yang berhajat kepada tempat. Jadi gobnyan harus na i tempat. Nyoe idéh, nyoe ka idéh hana inoe, nyoe ka inoe hana idéh. Jadi jeuet hana inoe na sidéh watèe geujak geutanyoe. Jadi tidak menunjuki dari kata-kata Nabi Muhammad geuék bak teumpat nyang keududukan gobnyan ka tinggi ngon hamba laén sehingga lebih dekat kepada Allah. Allah na bak teumpat, hana menunjuki nan, hana bak nyan. Nyang keu salah pakai tadi, salah muphom. Nyang ka teuntèe, bupati jak u pendopo. Presiden hana pasti na di pendopo. Jeuet na i pendopo, sabab presiden. Jeuet na idéh dengan cara online, online, online. Jeuet meunan geubri arahan. Nah. Jadi kon ka deuh bandingan inoe. Kon ka deuh. Maka hana dalil laju tajaweueb, Nabi Muhammad geuék bak Sidratul Muntaha untuk geuteurimong peurintah dari Allah yang bahwa Allah berada di langit, bèk laôt neuseuôt, tak kata lah. Jadi hadis nyan jeulaih ulama awai gata peunyanggung, dana kon teumpat nyang toe, kon teumpat nyang berarti Allah kama kana. Allah lagèe nyang kana. Ha, kama kana bahasa Arab, lagèe nyang kana. Yoh gohlom geupeugöt teumpat. Ka sipat. Nyang keudua, Nabi Muhammad neupeuék bak teumpat nyang paleng tinggi adalah untuk menunjuki kepada ketinggian martabah Muhammad daripada makhluk-makhluk yang lain. Sabab Nabi Musa na geumeukalam cit Allah. Tetapi meu langèt hana troh bukét sagai. Bukét Tursina. Ti peugah Allah bukét Tursina mah. Meunangèk peue haba. Jadi nyan memaksakan dalil. Peue istilah? Hanjeuet keu dalil, geupaksakan dalil, peue na jeuet istilah, peue na istilah, ka tuwoe lom. Ha? Syubhat. Syubhat tentang memahami dalil. Nah, sehingga ipeugah Allah na di langit dengan ayat nyan. Padahai ka. Danu qurbin wa makanatin la danu makanin wala qurbi zaman. Dan kon toe zameun, ya Allah. Hai peue toe zameun. Nyoe barokon tajak dari Banda Aceh keunoe 5 jeuem, ka lheueh jalan 2 jeuem. Ha? Nyan kon toe zameun jih, nyan kon lagèe nyan cit. Toe zameun kon, kon teumpat kon. Izharan li ta'zimi manzilatihi, li ta'zimi manzilatihi, karena menampakkan kebesaran kedudukannya Muhammad di sisi Allah. Ha. Maka pakon geupeugah danal jabbara nyan, jabbar keu maf'ul, dana yang mendekati Nabi Muhammad, karena na riwayat Abi Dzar yang geutuléh dengan kata-kata wadana lil jabbar. Wadana lil, berarti hanjeuet takheun dananya jabbaru, meunyoe gantoe lil jabbar, dananya. Jadi Muhammad yang, walaupun na dihikayahkan daripada Ibnu Abbas yang mengatakan Tuhan yang mendekati Muhammad. Tuhan yang mendekati Muhammad. Tapi ini adalah pendapat paling dhaif karena menentang dengan riwayat yang mengatakan lil jabbar. Jadi, meunyoe di ateueh pendapat nyan, danal jabbaru, ban troh bak seurang, baru geujak Allah keunan. Nyan pun pengertian jih, bila tapeugah di ateueh yang geudekati Allah, yang dekat Allah adalah amruhu wa hukmuhu. Bukan zat. Jadi di ateueh pendapat riwayat yang paling dhaif oleh para ulama dum geupeunanggong peue makna dalla fatadalla ilaihi. Arti jih hukmuhu wa amruhu. Sabab mustahil, mustahil pada akal yang bahwa Allah itu berpindah-pindah. Sabab meunyoe berpindah dalam pengertian na bak teumpat nyoe, hana bak teumpat jih, watée hana bak teumpat jih, ka na bak teumpat nyoe, berarti zat itu adalah terikat dengan, pakiban tapeugah terikat dengan tempat, sedangkan Allah yang menciptakan, ya kan, yang mustahil akal. Jadi, hukum akal. Jadi, hukum akal beuneuteupeu lé droeneuh bukon rasional. Bukon rasional. Sebab nyang jihukum akal atra mustahil daripada hakikat. Bukan mustahil pada adat. Sedangkan rasional adalah yang mustahil pada adat. Lagée yo pat teungoh geuéh ka troh u Sidratul Muntaha, nyan nyang hana rasional. Nyan nyang hana rasio. Tetapi bila tapakai hukum akal, Allah neupeujeuet Muhammad. Allah nyang peujak Muhammad. Allah nyang peurumpok, nyang teurimong wahyu. Allah ya, na Muhammad nyang teurimong wahyu bak, ha, soe ba? Itu Allah. Na Allah nyang ba Nabi Muhammad untuk teurimong wahyu daripada Allah. Di meunyoe boh rambot sidom, sidom lam boh rambot. Sidom lam boh rambot, jiboh lam taih po boh rambot, ibeudôh inoe ijak u Jakarta. Toh keudeh u Jakarta, pat ka beudôh, i Aceh. Tidak rasional kheun sidom ideh. Kheun sidom i Jakarta. Tidak rasional. Hai po kuba po boh rambot. Ha, kudop lam boh rambot, iba lé po boh rambot. Rasio. Meunyoe tapeugah Nabi Muhammad hana rasional geuék u langét, meunyoe geuék keudroe. Mita rinjeng keudroe, geuék keudroe. Tapi meunyoe Allah ba, rasio, kita balik ke sidom bunoe. Ban troh sidom Aceh jak Jakarta, tanyong lé sidom Aceh, lé sidom Jakarta, pat ka beudôh? Di Aceh. Ha, di Aceh ka jak, oh, cabeueng nyoe, cabeueng jih ka meutai keu. Di Aceh. Hai hana kutamong lam boh rambot. Kutamong lam boh rambot, geupot boh rambot lé po, geujak keunoe, geuba keunoe. Oh, nyan rasio. Ha, meunyoe po iba rasio, rasional. Berarti meunan cit meunyoe geuba keudroe lé Allah keudeh, ka rasio, rasional. Sabab atra, jadi bèk kheun rasional. Dipeugah ilmu pu, faham Asy'ari memahami rasional bukan. Faham Asy'ari bukan rasional, tetapi hukum akli dengan dalil yang qat'i, dengan dalil yang, nyan nyang geuba lé Asy'ari. Maka geupeuseubot dah hukum mustahil Allah bertempat. Ka. Jadi, nyang lôn peugah, ilée silapeh, dalil ureuëng nyan geupeugah bak hadis nyang paleng dhaif sekalipun. Allah Jabbaru, danal Jabbaru, Rabbul Izzah, tapeureulée neubaca hadis nyan. Na hadis riwayat lagée nyan. Makna jih, Allah watée ka troh Nabi Muhammad bak Sidratul Muntaha adalah geuarahkan peurintah. Nyan makna geudeukati. Geudeukati, geuarahkan langsung peurintah, sehingga seolah-olah peurintah Allah ka bersatu dengan Muhammad. Jadi, dana amruhu, bukan dana zatuhu. Nyang ka blaih, ka abéh tapeuleueh onan, nyang tapeuleueh teulaén lom inoe. Dikuatkan dengan dalil yang bahwa Allah di langit dengan Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Dikuatkan dengan dalil-dalil laén nyang peugah mandum Allah nyan di langit. Nyoe jawaban jih adalah saban cit, lantaran nyang meukeusut deungon di langét itu adalah uluwi. Geui awaknyan meunyoe neubaca hadis awaknyan, meunyoe neubaca dalil awaknyan, iboh phon beutôi. Mat neubuka, neulhop. Nyoe menandakan Allah, Nabi Muhammad neuék u langét, menandakan Allah ada sifat uluwi keu awaknyan, yaitu berada di atas arasy. Lé iboh sifat uluwi, iboh berada di atas arasy. Nyoe keunoe beutateupeue nyang bahwa cara peugapu, cara peugapu ureuëng brat that. Padahai nyang tateupeue uluwi sifat ketinggian dalam seluruh bidang, ketinggian dalam ilmu, ketinggian dalam iradah, ketinggian dalam kudrah. Semua Allah mempunyai sifat ketinggian, ketinggian secara mutlak. Kon tinggi teumpat. Ureuëng glah tujoh leubeh tinggi dari ureuëng glah sa. Watée taeu bilék, ureuëng glah sa leubeh tinggi dari ureuëng glah tujoh. Glah sa ya ateueh dari tingkat tujoh, kan? Tingkat tujoh. Apa glah sa? Jadi nyoe keuh nyang lagée-lagée nyoe nyang geupeusalah. Ha, jadi, ala istawa fauqa sama, ala fauqa sama, jadi uluwi fauqa sama, tinggi Allah di atas langit. Watée tinggi Allah di atas langit, kan Allah ikok lé langét. Boh inoe lôn nak peugah bak droeneuh. Peue lôn nak peugah bak droeneuh. Presiden lebih tinggi di atas menteri. Presiden fauqal wazir. Ha, fauqal wazir. As-sultan fauqal wazir. Sultan itu di atas, peue sultannya ikok-ikok lé menteri. Berdua ikok menteri. Kan. Jadi fauqa itu, fis sama, fauqa sama, marakapu je dakheun. Watée geutanyong lé Nabi bak lamit, bak Tuhan, fis sama, arti jih fauqa sama, ha? Ya. Nyan peue zat Tuhan fauqa sama? Peue keududukan Tuhan? Maka bila mustahil zat Tuhan fauqa sama, lagée lôn peugah bunoe, meuikat zat Allah deungon zat teumpat nyang ciptaan Allah adalah harta nyang hai pati bakal, maka ka teuntée fauqa nyang dimaksud itu adalah makanah, keududukan. Lagée fauqa sultan, fauqal wazir. Nyan bék neuphom droeneuh. Presiden nyoe ataupun raja nyoe nyang geukok-kok lé menteri, nyang geupeuduek di ateueh kok menteri kon. Rayeuk keududukan. Maka di sinoe kheueh le that keusalahan-keusalahan nyang peureulée droeneuh beulajar. Keuneuk lom ayat tafsir deungon tafsir ayat lagée lôn peugah bunoe, seluruh-seluruh kitab tafsir neupeulajari supaya mangat neubri peungeurtian keupada ureuëng geutanyoe bék jipeungeut lé ureuëng bangai. Meunyoe jipeungeut lé ureuëng carông, na gob-gob. Ureuëng nyan ka bangai droe keuneuk peungeuet gob-gob. Jadi nyoe keuh tugaih geutanyoe beuet. Nyoe lôn peugah seulapeh ka lôn peubuet droeneuh, supaya mangat neutuoh cara untuk neumita cara supaya di gob ipeugah nyan sabe meunyoe droeneuh han rumpok peugah. Ha, watée neuwoe neupeugah. Ha. Padum boh di nyan. Padum boh di nyan. Peue-peue nyang na di nyan. Kiba ju keunoe mandum. Ha. Nyoe lah tu sama-sama. Oh, meunyoe nyoe, nyoe muphom. Meunyoe nyoe, nyoe muphom. Nyoe, nyoe muphom. Tapi nyoe laén that. Tapi ada laén kita terima cit. Tapi nyoe muphom. Jadi, ubena dalil mandum ka menyatu yang bahwa Nabi ke tempat Sidratul Muntaha bukan Allah berada di Sidratul Muntaha, tetapi tempatnya adalah tempat yang paling tinggi yang hana troh manusia laén dan makhluk yang laén kepada tempat nyan, sehingga kedudukan Nabi adalah lebih tinggi daripada makhluk laén, sudah mendekati dengan kedudukan Allah. Kan ka jeuet ka? Lagée buet blah beh, buet blah uyeue teuma. Nah, nyan payah rukah, awaknyan parah lom. Allah ka meusapat ngon Muhammad, ka jeuet Muhammad. Ka rab-rab. Rab-rab, ka rab-rab. Rab-rab. Rab-rab, rab Muhammad, rab, ka rab-rab Muhammad Nabi. Rab teumpat, nyoe rab keu bak teumpat. Ka. Teuma neupeugah teubunoe. Pakiban pegangan. Pegangan Ahlussunnah untuk geupeunafi sifeut Allah. Untuk geupeunafi sifeut Allah. Yaitu Allah adalah istiwa di ateueh arasy. Nyoe oleh para-para ulama watée geupeusapat mandum memang meunyoe lam raya usul na geupeugah. Kiban geupeugah lam raya usul, hanjeuet lafaz Al-Quran hana makna. Nyoe meunan peugah. Na teuingat nyoe? Lam raya usul. Ureuëng yub buet raya usul, ureuëng jatuh. Kiban geupeugah bak Al-Quran. Tidak boleh lafaz Al-Quran tidak ada, karena hana faedah Quran, kan? Beutôi. Maka tidak boleh tafwid. Alif Lam Mim. Tidak ada yang tahu artinya kecuali Allah. Tidak boleh. Tapi peue nyang boleh? Allah yang paling mengetahui dengan murad khususnya Alif Lam Mim. Adapun murad Alif Lam Mim nama surat, sebagai nama surat, itu sudah diketahui. Alif Lam Ra, ka tateupeue tanyoe nama surat, tetapi pengertian khusus nyan jeuet nyang tataf. Jadi, óh tateupeue mantong Alif Lam Mim keu surat, berarti tanyoe ka tateupeue makna Al-Quran. Jadi, pendapat nyang peugah hanjeuet lafaz Al-Quran hana tateupeue makna, dengan makna, dengan maksud hana tateupeue makna secara global. Mubacut pun hana tateupeue makna. Nyan hanjeuet. Makna goh Alif Lam Mim, tateupeue makna, peue makna? Nama surat. Nama surat Baqarah, Alif Lam Mim. Nama surat Fujurat, Alif Lam Mim. Nyang ka jeuet, walaupun hana tateupeue perincian makna. Garis bawahi. Keempat, keempat juga. Memang yang tidak boleh tafwid secara mutlak. Adapun tafwid makna yang muayyan, Alif Lam Mim ka tatafwid, Allah yang mengerti muradnya. Murad yang muayyan. Bu murad nyan Alif Lam Mim, Isya, Luhur, Maghrib, Isya apa, apa? Bu, nyan hana tateupeue tanyoe. Hai peue ka hana tateupeue tadi. Berarti hanjeuet tahuköm nyan murad. Alif Lam Mim. Nyan Isya, Luhur, Maghrib. Ya Islam, ah. Hanjeuet, ah. Hanjeuet tateupeue. Tateupeue mantong nyan nama su. Meunan cit istiwa alal arsy. Tateupeue nyang bahwa istiwa itu adalah nama sifat Allah. Nyang ka sép. Nama sifat Allah. Geutanyoe berarti tidak termasuk orang yang mengatakan lafaz Al-Quran tidak ada arti. Lafaz Al-Quran tidak ada makna. Sabab karena bermakna istiwa itu nama sifat Allah. Yad nama sifat Allah. Cuma nyang hana tateupeue peue murad istiwa nyan. Isti'la, menguasai. Peue istiwa nyan? Menuju. Dan nyang mangat istiwa menuju. Lalu nyoe hana tatafsir. Maka ulama salaf nyang geutafwid nyoe adalah min haitsu muayyan. Nyang geutafwid min haitsu makna nyang tertentu. Meunyoe istawa alal arsy mempunyai sifat uluwi secara mutlak, nyoe berarti hana geupeugah Allah melawi daripada kudrah, daripada kekuasaan. Berarti kon istila. Meunyoe istila menguasai, berarti uluwi dengan kekuasaan ataupun iradah. Tinggi, jadi lebih tinggi kekuasaan, berarti menguasai. Jadi nyoe hana geutentukan. Nyoe kheun ulama salaf geutafwid. Jadi tafwid ulama salaf bukan tidak mengatakan Al-Quran na lafai Al-Quran nyang hana makna. Nyoe peureulée. Nyoe neugaris bawahi. Jadi tafwid ulama salaf kon geupeugah lafai Quran hana makna. Lafal Quran tetap mempunyai makna, tetapi makna nyan secara makna mutlak, secara makna mutlak umum, yaitu uluwi fauqal sama, fauqal aras, yaitu ketinggian Allah di atas aras. Boleh jadi kedudukan, ketinggian kedudukan, boleh jadi ketinggian, hana geupeugah saboh. Nyan kheun tafwid. Nyan kheun apa? Allahu ya'lamu bi muradi, ai muradil muayyan. Adapun murad nyan sifat Allah, nyoe hana geupeuna, hana geupeuna. Jadi deungon nyan hana ta'til. Deungon geuboh arti nama sifat Allah nyan hana lé ta'til. Peue hana lé ta'til? Hana lé geupeukosong sifat Allah. Lé kancah dua tapeugah nyan. Sabab beungéh teubunoe ka beungéh teubeudé, ya. Beungéh teubunoe ka beungéh teubeudé, sabab ipeungeut ureuëng bangai. Lé ureuëng bangai. Biar ureuëng bangai lé ureuëng carông, tak beungéh teuh. Ureuëng carông. Ka ipeugah, ulama salaf nyang peugah tafwid, berarti ureuëng nyan ta'til. Mu'attilah, ureuëng hana geuakui na sifat Allah. Meunan cit bak yadun, deungon taakui nama sifat nyan adalah nama, zat yadun nyan nama sifat Allah, nyan ka gadôh ta'til. Ya. Cuma, bak hana geuartikan, bak hana geuartikan deungon makna nyang waham keupada syubhat, ka gadôh sifeuet tasybih. Jadi, ulama salaf hana musyabbah bih, kon musyabbih, kon musyabbihat, dan kon mu'attilah. Kon ureuëng hana akui na sifeuet Allah, dan kon ureuëng nyang peuserupa sifeuet Allah, Allah deungon makhluk. Tapi meunyoe taboh arti makna anggota tuboh, berarti ureuëng ka musyabbih, ka musyabbihat. Walaupun oleh ulama khalaf, lantaran berpegang pada ayat, pada wakaf bak ayat warasikhuna, kon bak illallah. Nah. Ayat-ayat mutasyabihat nyang teupeue hana soe teupeue keucuali Allah. Inan wakaf. Nyang geupakée lé ulama salaf, warasikhuna fil ilmi, inan wakaf geupakée lé ulama khalaf. Jadi, deungon geuwakaf bak warasikhuna fil ilmi, berarti ureuëng nyang raséh deungon éleumé, nyang ka tanyakin éleumé gobnyan hana lé salah watée geuboh arti Quran, nyoe jeuet geuboh arti walaupun ayat nyan mutasyabihat deungon arti nyang layak bagi Allah. Jadi, tacok keusimpulan, nyang bak ayat mutasyabihat oleh ulama salaf geuboh arti deungon nama sifat nyang layak bagi Allah, deungon kata-kata nama sifat, berarti gobnyan ka gadôh daripada mu'attilah, deungon kata-kata nyang layak bagi Allah, gobnyan ka gadôh daripada musyabbihah. Meunyoe ulama khalaf nyang boh arti, peue geuboh arti? Adalah geutakwil keupada makna muayyan, keupada makna muayyan, nyoe deungon seumata-mata geupinah daripada makna nyang musyabbihat bunoe, ka gadôh daripada gobnyan musyabbihah, deungon geuboh arti nyang ka muayyan, ka gadôh gobnyan mu'attilah. Jadi, makna istiwa adalah menguasai ataupun memimpin dunia. Sebab watée ka arah nyang geupimpin, laén pun terpimpin keu, ataupun nyang tinggi. Nyoe terserahlah daripada pentafsiran-pentafsiran ulama salaf nyang ka neuteupeue dalam tafsir. Jadi seluruh peue nyang geupeugah nyan mandum hana gobnyan mu'attilah. Nyang musyabbihah bila diartikan lagée makna istiwa, yaitu geuduek di ateueh arasy. Walaupun hana takheun lagée duek, teuma lagée duek droe. Ya, na si keu nyoe. Nyang geuduek lagée duek droe, ka hana saban lagée duek geutanyoe. Hana. Meuduek geutanyoe ngon duek geutanyoe hana saban, duek lôn ngon duek droe hana saban. Cit saban. Han. Jadi meunyoe saban nyang lagée nyan hana meujih ngon Allah, geutanyoe pih hana saban. Makna hana saban tu hana meuikat ngon teumpat. Jadi hanjeuet takheun geuduek lagée geuduek droe, hanjeuet. Pucit geuduek nyang layak bagi Allah. Istiwa nyang layak bagi Allah. Bék istiwa hana saban ngon istiwa geutanyoe. Hanjeuet takheun hana saban ngon istiwa geutanyoe. Saban tu istiwa, istiwa lagée mana bak geutanyoe cit, itu bersemayam. Cuma hana saban. Lagée jaroe droe Allah. Hana saban lagée jaroe geutanyoe. Jaroe lagée jaroe droe. Lôn lagée jaroe droe, lagée jaroe droe, jaroe droe, jaroe lôn hana saban. 1 juta geutanyoe teucipeugöt jaroe, hana saban jaroe. Kini peudong 1 juta droe ureuëng, duek jaroe mandum, hana saban. Hana saban antara jaroe nomor 1 ngon nomor 1 juta. Mandum hana saban. Jadi kon meunan-meunan. Beumakna jih jaroe nyang layak bagi Allah, nyan makna jih. Jadi ureuëng kheun jaroe lagée jaroe droe Allah, makna jih jaroe nyang layak bagi Allah, payah tabu arti keunan. Kon dalam arti jaroe anggota tuboh cit, cuman di jaroe droe. Nyoe jaroe geutanyoe sabe-sabe manusia hana saban. Jaroe geutanyoe ngon jaroe bieng hana saban. Jaroe geutanyoe ngon jaroe bak reuteuek hana saban. Ya. Jadi jaroe makhluk ngon jaroe makhluk pun mandum-mandum hana saban. Nah, jaroe geutanyoe ngon jaroe Allah hana saban, meunyoe kon hana saban lagée nyan makna jih teungku. Peue cit hana saban kon anggota tuboh. Kon bahagian badan. Jaroe Allah bukan bahagian badan, tetapi nama si. Nyawa nyan ni keadaan trip. Nyoe lom hi that peungeut geutanyoe lom lam dupat. Baya peugah yat itu, meunyoe tapeugah hana yat lagée makna zahir, berarti geutanyoe hana taboh nan sifeuet Allah. Yat kon sifeuet, nan anggota. Ha? Justru tapeugah yat makna anggota, nyan nyang hana tapeusifeuet sifeuet Allah. Meunyoe yat dipeugah yat sifeuet. Nyan kai peugah yat nyan nan jaroe. Dzul yat nyang sifeuet. Nyang tapeusifeuet-sifeuet dzul yat. Meunyoe yat kon sifeuet anggota. Nyang geutanyoe peue yat nyan kon anggota, peue cit nama sifat Allah, ya, nama sifat nyang layak bagi Allah. Nyan ada nama salaf, tapi zat nyan kekuasaan menurut khalaf. Meupeue khalaf beuhe that geuboh arti kekuasaan. Biasa pemakaian dalam bahasa Arab. Bahkan meunyoe kalon dalam bahasa Aceh le cit pakai jaroe kepada kekuasaan ataupun kepemimpinan. Jadi, meunoe. Ye keu lagée meunoe watée geutafsir meunoe. Jeuet tafsir ahli ilmu. Ahli ilmu dan lain memahami makna lughat, memahami makna huruf, memahami makna pemakaian sehari-hari dalam pemakaian ureuëng Arab. Le that teungku yat nyang geupakée pada kekuasaan dalam bahasa Arab. Maka yang mendekati dengan sifat yat adalah itu no makna jih kudrah. Di sinoe keuh ulama khalaf geuboh arti yat itu kudrah. Dalam bahasa Aceh na peugah. Tanyong lé gob, nyan teupeu lampôh sampéng rumoh droe. Boy ka geujak u Malaysia. Nyoe seulama corona hanjeuet geuwoe lom. Nyan mantong lam jaroe lôn. Neupatéh jaroe geupeudua lampôh lam jaroe. Neupatéh droe nyoe. Nyan lampôh nyan lam jaroe, lam jaroe lôn nyoe. Peue makna? Dalam tanggong jawab gobnyan. Dalam kekuasaan gob. Maka diakui lé huruf, diakui oleh lughat sekalipun pemakai ayat kepada kudrah. Maka hana jiôh, hana ta'til bila diartikan yad dengan kudrah. Lôn rasa, toe aju-aju beutôk. Watèe peukarab trok 2 jeuem, walaupun hana trok. Peugah bunoe 15 minèt. Ha? Bak tapeugah khém-khém. Ha, ka trok watèe. Pertanyaan jeuet, ya, nyoe ilée. Ha, jeuet bri pertanyaan trok, hana masalah. Ma ureueng ramé that bu tanyong. Nyang tanyong watèe taseumeubeuet 40 droe ureueng, 50 droe ureueng nyang tanyong. Nyoe meunyoe 1000, 3000, 7000 ureueng teumanyong. Hana meusaboh persen pih nyang jeuet nyang na keuseumpatan teumanyong. Teuma bèk beungèh hana meurumpok tanyong jeuet cit. Ha, tanyong ju. Asai bèk beungèh-beungèh, ilôn hana meurumpok tanyong. Peue na peureulèe tanyong? Tanyong ka hanjeuet laju nyoe lé ureueng Jawa sabab lé teungku. Soe nyang peureulèe tanyong, ci silakan. Inoe hana ya lôn lé teumanyong inoe sabab pakon lé teungku. Yang ingin bertanya, silahkan berdiri, sidroe mantong lé. Ka ilèe neutanyong, peue neutanyong ata tanyoe nyang gohlom jeulaih peue? Na nyang gohlom jeulaih ata tanyoe, nyan ilèe neutanyong. Nyoe sang hana. Padit trép ka hana, pane na ureueng teumanyong lom. Jeuem ka poh. Ha, 6 minèt watèe teumanyong. Teumanyong ju, 6 minèt trép. 6 minèt trép berarti ka poh 10. Kalau lagèe target, tanyong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersyukur kepada Allah dengan mengucapkan alhamdulillah, berselawat kepada Nabi dengan mengucapkan sallallahu alaihi wasallam. Yang lôn muliakan Abu serta keluarga, ayah di Cot Trueng. Jadi, ayah, na padum-padum boh peudampat tetangga sebelah. Na nyang peugah bentuk daripada dunia datar. Na lom nyang peugah bentuk dunia nyoe bulat. Daripada dua boh statement bunoe, menurut Ahli Sunnah wal Jamaah, rot teuh Ahli Sunnah memegang pendapat antara dunia dengan bentuknya bulat dengan dunia yang bentuknya datar? Hadanallah wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Ada dua statement pun kena. Statementnya itu kalau ambo ni, Bupati. Dua boh pendapat. Na dua boh pendapat, bumoe nyoe bulat ngon bumoe nyoe datar. Ahlussunnah pakiban? Maksud Ahlussunnah nyang neumaksud nyan, data Ahlussunnah inoe, payah lôn tanyong lom Ahlussunnah. Ahlussunnah adalah golongan yang mengikut sunnah Nabi. Yang ikut Ahlussunnah. Jadi, semua orang yang mengikut sunnah Nabi itu dinamakan Ahlussunnah. Baik ahlul hadis, baik ahlul ra'yi, walaupun ahlul irfan. Lhèe boh Ahlussunnah, ha? Ahlul ra'yi, ahlul hadis, ngon ahlul irfan. Itu yang mengikut sunnah Nabi, geukheun dengan Ahlussunnah. Walaupun istilah dengan Ahlussunnah adalah Asy'ariyah, nyoe Ahlussunnah yang bermakna dengan ahlul ra'yi. Beuneuteupeu lé droen, ahlul ra'yi adalah ahlul hadis plus. Ahlul hadis dan menambahkan dengan ra'yi, yaitu dalil qat'i yang berpindah daripada hadis dan Quran kepada madlulnya, yaitu mu'taqad. Geukheun dalam hadis pulan, ureueng nyan geucok dengan kaedah nyang khusus, geupeuteubiet jeuet keu dalil dalil pulen dari hadis cit, nyan ahli ra'yi. Jadi kesemua kita yang mengikut sunnah Nabi kheun ahlu sunnah. Sedangkan pembahasan bumoe bulat dan datar bukan masalah i'tikad. Jadi hana pembahasan ahlu sunnah. Nyoe adalah ata takalon, ata takalon. Cuma, ya, kon pendapat ahlu sunnah. Nyoe menurut pendapat lôn kiban tanyoe. Kon pendapat ahlu sunnah. Menurut pendapat droe pakiban. Bak lôn mandua beutôi. Datar bak takalon. Bulat watèe peuriksa. Watèe cok inoe kapai po teumpat keudeh rot bak salon. Bulat. Jadi bulat bak kian, datar bak takalon. Wallahu alam. Dipersilahkan. Langsung bertanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bunoe meunyoe ayah bi contoh bak masalah duek, sehingga makna duek Allah Taala di ateueh arasy adalah hana meuikat Allah dengan tempat. Inoe na contoh ayah bak masalah kalam. Sebut kalam pada Allah dan pada makhluk juga na sebut kalam. Sehingga na saboh pendapat mengatakan beda di antara tasybih dan tamsil. Mohon penjelasan, Ayah. Hana geuphom lôn bak pernyataan, bak pertanyaan. Beda di antara tasybih ngon tamsil. Nyoe sang ka iwoe lam kitab. Bak iwoe keu nahu sang. Keu tasybih ngon keu tamsil pat beda. Bunoe peugah kalam lé. Nyoe kiban. Meunyoe tamsil, sebut sesuatu afrad daripada afrad nyang ka iteurimong likot. Ha, pakiban cara, kiban cara tapeugah. Nyang geukheun bulat, nyang geukheun bulat, nyang jeuet taputa-puta. Tapeuduek di jaroe taputa-puta. Contoh jih lagèe bola. Nyan bola nyan saboh afrad daripada afrad nyang taputa-puta. Meunyoe tasybih, ata nyoe geupeusaban ngon atra jih. Duek istiwa Allah saban ngon istiwa makhluk. Peue makna saban? Yaitu terikat ngon teumpat. Terikat ngon teumpat. Nyang geukheun tasybih, tapeusaban, nyang hanjeuet. Meunyoe tamsil, meuklaih keudroe. Nyan nyang teupeu beda tamsil dengan tasybih. Meunyoe sinoe dalam masalah kalam Allah, ubena kon kalam, ubena sifeut nyang geupeuseubut keu Allah dan nama sifeut nyan na seubut bak manusia mandum beda. Lantaran mukhalafatuhu lil hawadits, Allah berbeda dengan makhluk fi zat, fi sifat, fil af'al. Buet Allah khalqu. Sedangkan buet manusia adalah muwafaqah kudrah hadisah dengan takluk kudrah Allah. Hi geutanyoe peubuet. Tanyoe teumuléh, hi geutanyoe teumuléh. Nyan nyang peugöt grak geutanyoe, nyang peugöt kensèe, nyang peugöt grak kensèe, peutreun daweuet bak kensèe, mandum buet Allah. Allah geupeujeuet. Maka khalqu dengan fi'lu nyoe adalah beda. Jadi fi'lullah, af'al Allah adalah khalqu, geupeujeuet, geucipta. Sedangkan fi'lu geutanyoe hana tacipta. Muwafaqah kudrah geutanyoe, kekuasaan geutanyoe. Tagrak nyan geutanyoe grak. Tapi nyang seubeuna droe, nyan jaroe-jaroe, grak-grak jaroe mandum geupeujeuet lé Allah. Maka buet geutanyoe hanjeuet tawasaf keu Allah, hanjeuet tasifeuet keu Allah. Kiban hanjeuet tasifeuet keu Allah buet geutanyoe. Tengok dak tu'ék, nyan jeuet dikheun Allah tu'ék. Pakon? Sabab geutanyoe tu'ék, geutanyoe peubuet tu'ék, tapi nyang geupeujeuet teubiet ék, geupeujeuet duek nyan tu'ék, mandum nyan nyang geupeujeuet lé Allah. Jadi khalqullah, bukan buet Buet geutanyoe. Mungkin maka hanjeuet takheun Allah seumayang. Tapi Allah seumayang. Geutanyoe seumayang. Peue makna geutanyoe seumayang? Buet nyan teubiet bak geutanyoe. Geutanyoe tu'ék peue nyan? Buet nyan teubiet bak ék. Bak geutanyoe. Buet tu'ék nyan teubiet bak geutanyoe. Maka hanjeuet takheun tu'ék lôn nak Allah tu'ék hanjeuet. Lôn nak Allah seumayang hanjeuet. Geutanyoe nyang nak Allah peugah hanjeuet. Cuma mandum-mandum nyan geupeujeuet lé Allah. Maka kon meucéh kalam. Allah na kalam, manusia na kalam. Tapi kalam Allah mughayarah dengan kalam manusia. Mughayarah. Kalam Allah hana suara, hana huruf. Hana suara, kadim. Kiban hana kadim, meututoe sabe-sabe. Peue meututoe meunan droe geupeuteubiet huruf, meunyoe geupeuteubiet huruf, hana huruf. Jadi sama dengan peue tafakkaru fi khalqillah, fi af'alillah, fi amrillah. La tafakkaru fi zatillah. Tapike lé tanyoe bak peuneujeuet Allah. Nyan nyang geupike. Adapun bak zat Allah, sifat Allah han geubri pike. Pakon? Watée han geubri pike berarti nyang boh pikeran bak tanyoe soe boh? Soe boh? Akai tanyoe soe boh? Berarti watée ka han geubri pakai akai bak zat Allah, menandakan tentang zat Allah, tentang sifat Allah, nyoe adalah hana geuboh troh akai geutanyoe keunan. Tapakek hana troh lagée tacét langét ngon runong, han troh-troh. Maka watée geupeugah meunyoe tapike keu Allah, watée han ék tapike lé nyang keu Allah. Sabab pakon? Sabab pikeran geutanyoe hana geuboh troh untuk teumike zat Allah. Maka kalam Allah hana bersuara.